Witam kochani, pierwszy dzień roku szkolnego, 2 września. Jak widzicie, piękna pogoda, która pokrywa się z humorem wielu młodych ludzi dzisiaj w Polsce i na całym świecie. Chciałem wam tego vloga nagrać z suchego pociągu, ale oczywiście musiał mi ktoś wejść do wagonu i moje spierdolenie już nie pozwoliło mi odzywać się do telefonu. Ja wam oczywiście w tym nowym roku szkolnym życzę powodzenia, wszystkiego dobrego, sukcesów w nauce i tak dalej. I przypomniało mi się, wiecie, takie hasło z czasów szkolnych, które się wiele razy przewijało, że jeszcze zatęsknicie za szkołą. Jeszcze będziecie chcieli wrócić do szkoły. Nie jest to nieprawda, moi drodzy, dlatego, że w szkole mnie ktoś prześladował, albo mnie bił, albo tego, że byłem jakimś tłukiem i miałem jakieś wybitne problemy z nauką. Bo muszę wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o wszystkie lata edukacji i o stopnie i generalnie o ogarnianie wiedzy, to szło mi całkiem dobrze. Liceum skończyłem ze średnią koło 4,6. Na studiach też szło mi w miarę dobrze przez ten rok, co studiowałem, a wiadomo, rok, nie wyrok. Ofiarą prześladowań nie byłem. Zdarzało się czasem, że to niestety nie chwalący się, ale ja trochę prześladowałem. Tylko po prostu ilość czasu spędzonego przez wszystkie lata, nawet tej tak zwanej elementarnej, podstawowej edukacji, czyli szkoły podstawowej, gimnazjum i liceum, a wiedza, która przydała mi się w dorosłym życiu, to jest jakiś bardzo znikomy procent. Także lekką ręką mogę powiedzieć, że duża część tego czasu została po prostu bezpowrotnie zmarnowana. Czasu teoretycznie wolnego też, no bo po co uczyć na lekcji i wyjaśniać, jak można ucznia zasrać zadaniem domowym, tak, że siedzi do późnego wieczora i tego czasu wolnego w ogóle nie ma. Także konkludując krótko, szkoła jest zjebana.